Sagnoc, frangin du quartier, notre gars. Dans la ville, il frappait tout le monde. Voilà pourquoi le principal, le nôtre, le central, le bandit, c'était lui. Sur le ring, mi-lourd régional. Les victoires, il les forgeait direct, surtout bien droit. Premier round, tout le monde KO au sol, dans le sang, dans la rue, sur le corps, 50 coups de couteau, 2 traversant. Le dernier sanglant de Tolien, presque 1 heure depuis le terrain vague du coin. On l'a porté à bras, Sagnoc, pour que le sang ne rentre pas dedans, pour qu'il ne crève pas avant l'hôpital. Pour nous tous, il se battait comme ça, pour que nous restions seuls au-dessus de la ville, les principaux des loups. Tolien, chef des chacals du nord, débile à la boxe, rien. Alors la lame sortie de sous la veste, un coup direct dans la poitrine de Sagnoc. Mais Sagnoc, même avec la lame dans le torse, le coup de Tolien, le chacal, il a brisé. Coup fétiche, crochet tordu, Tolien déjà mort. Les nordiques du terrain vague, ils l'ont emmené comme une bête crevée. Et la ville à nous, grâce à Sagnoc, 2 semaines plus tard. Sagnoc debout, il part lentement, durement. Aucun chacal du nord, aucune bête vomie ne vivra ici sur notre terre. Et chaque jour, les chacals du nord, barre de fer, couteau dans le sang, on les a écrasés. Ils ne tenaient pas, presque pas. Depuis que Tolien est tombé face à Sagnoc, leur esprit s'est cassé. On les aurait tous finis, tous avec les frangins, même les gosses, pour qu'ils ne reviennent pas plus tard. Pour leurs grands frères, que je le répète, pour ceux qui ne comprennent pas, presque tous, on les avait déjà déchirés. Coupés, nous, mais Sagnoc a dit stop. Pas des Siciliens, pas des mafieux sans morale, pas nous, Garus, ils comprendront, j'en suis sûr. Les justes, les braves, les combattants, vous en pensez quoi? Et nous, on lui a dit, s'ils ne comprennent pas, leurs petits chiens du Nord, on les finira plus tard. Depuis, ils ne se mêlent plus des affaires de la ville, de leurs règles pourries. Et 2 ans plus tard, tout est devenu calme, vraiment. Sagnoc, amoureux de la fille de Tolien, Aliona, russe depuis la 10e classe. Et l'amour, il a fleuri comme chez Shakespeare. Roméo et Juliette, des jumeaux, un garçon, une fille, un an, pareil. Les enfants de Sagnoc et d'Aliona, Roméo, Juliette, comme chez Shakespeare. C'est Olga, veuve de Tolien, prof de dessin du Nord, qu'il a voulu pour la mémoire de Tolien. Lui, il l'appelait Juliette depuis l'école, elle l'appelait Roméo. Voilà, ils se sont réconciliés, nous, avec les Nordiques. On espère maintenant vivre en paix, comme une famille, frères de sang. Et au nord, les filles s'inferment, qui se voient cul royaux, à 3 pâtés de maison, bombes sexuelles. Les yeux tirent tout seuls, et dans la ville, il faut marcher longtemps avec l'amour. Toujours en avant, sans regarder derrière, pas que la nuit, il y a aussi l'amour. Bon, fort devant, espérons encore l'amour, comme chez Shakespeare. Vrai, fidèle, pour des gens solides et aux salopes dans la gueule, au nez, à travers tout le cerveau. Oui, putain, il n'est pas d'histoire plus fracassante au monde que celle de Roméo et Juliette.